Iha ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Ho respeitu mós, ha'u konvida Konsellu Veteranus Libertasaun Nasionál, Señór Sebastião, hodi tara tais ba iha ita-nia Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál. Among the mountains, fountain of purity. Aquafu pure water, collected from pristine mountain stream. Every drop embodies the essence of mountain water. Feel the freshness. Taste the purity. A gift from nature, gathered into a bottle. Aquafu, dehe monadura. La tempu ona tiha ba pakote hodi telefone malu, ho Telkomcel ita bele telefone malu gratuita entre númeru Telkomcel sein ativa pakote. Ita mós bele asesu Free Basic hanesan Facebook, Messenger, Wikipedia, WikiHow, Dictionary.com, ho gratuita. Bainhira enxe pulsa mínimu 1 dolar iha pulsa dijitál, ita sei hetan kedas bónus kuota internet 300 megabyte. Enxe pulsa mínimu 2 dolar iha pulsa dijitál, ita sei hetan tan pulsa 15 centavos no bónus kuota internet 300 megabyte. Hai, download aplikasaun My Telkomcel agora hodi aproveita fitur hirak ne'e. Ita bele manda prezente ba família, kolega, ou doben, ho fitur manda prezente. Bele mós hetan kuota internet gratuita liuhusi fitur Daily Check-in. Bele fun ou sosa sasán husi fitur My Loja. Ho My Telkomcel, ita mós bele haree no troka pontus fasil no lalais liután. Ita halimar games online hanesan Mobile Legends no PUBG, ho fitur Games.tl, ita bele kompras voucher games ho fasil, lalais no seguru. Download My Telkomcel agora iha App Store ou Play Store. Mai ita hotu asiste ho basa liman. Tuirmai, lia-na'in Maubisse simu ita-nia Prezidente da Repúblika Ramos Horta, tuir rituál tradisaun kultura Maubisse nian. Ho nune'e, halo favór lia-na'in akompaña Prezidente da Repúblika no komitiva ba rituál loke bua malus iha resintu Pousada Maubisse. Husu ba konvidadu sira hotu atu halo favór, hola fila fali imi-nia fatin. Di'ak, ho respeitu ami konvida ami-nia autoridade PAM na'in-haat, ho exelénsia, hamutuk ho sekretáriu SEKOM nian, atu ita dahur ida ho sírkulu, sinais katak ha'u mesak, sira mesak, nia mesak, imi mesak la halo, maibé ita hamutuk, hamutuk, ita bele halo. Mezmu ke todan, sai kamaan, difisil sai fasil, mezmu ke ita hasoru dezafiu, problemas no difikuldades oioin, maibé ita komitmentu ida de'it, ita sei bele la'o hamutuk. Ho respeitu ami konvida, dahur ida-ne'e símbolu sírkulu katak hamutuk ita bele. Husu ita loke lai ida-ne'e lai, iha uitoan ne'e de'it. Muda tan uitoan de'it. Ba ha'u-nia inan-aman kultura sira, ita halo rotasaun ida iha liur, i ami na'in-lima hamutuk ho Na'i Prezidente ho autoridade PAM na'in-haat iha klaran. Depois ita dahur ne'e ho títulu Herlele, katak haksolok, maske ita iha susar no terus laran, maibé ita haksolok, ita la'o ba oin. Halo favór. Herlele. Di'ak, ita muda uitoan. Iha oin ne'e de'it. Ita konvida ho Na'i Prezidente. Ba ita mai hitin mai hale'u. Mai. Ba, tanba atu. Minutu 2, 3 de'it. Mai ne'e, hale'u ka? Ya. Prontu, ida, rua, tolu. O welele ho ha'u he ho, wa ho ho nu ho na ho, oi herlele ko ha'u. Ita futman kode. Werelele ho ho ahe ho, wa ho ho nu ho na ho ho, oi witia futman kode. Werelele ho ho ahe ho, wa ho ho nu ho na ho ho, oi witia futman kode. Na'i Prezidente, ita bá fali fatin diálogu nian. Sin. Sin. Ba, dala, dala. Digna, digna. Sin. Remata ona rituál lo'ok ho buah-malus, mai ita hamriik hodi simu fila fali ho basa liman ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, Prezidente Autoridades na'in-haat. Halo favór hamriik hodi simu ho basa liman. Mai ita hotu basa liman. Ho respeitu, husu ba Sua Exelénsias no Prezidente Autoridade Munisípius atu hola fila fali sira-nia fatin. Halo favór. Ho respeitu, husu ita hotu atu hola fila fali ita-nia fatin. Ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Prezidente Autoridades Munisípiu Aileu, Covalima, Manufahi no mós Ainaro, Administradór Postu Administrativu no ninia komitivas, xefe suku sira ne'ebé prezente, autoridade seguransa iha postu Maubisse, autoridade relijioza, na'in veteranus, reprezentante husi East Timor Trading Group, Señór Lai Siu Peng, emprezáriu Maubisse, reprezentante husi kompañia Aquafood, reprezentante husi kompañia Telkomcel, no mós reprezentante ba kompañia Tinolina, i no mós ba estimadus komunidade no konvidadus tomak. Loron di'ak no benvindu mai Pousada Maubisse, Munisípiu Ainaro, iha programa Diálogu ho Prezidente Ramos Horta ho Povu, ho nia oradór prinsipál, mak ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika. La haluha mós atu agradese ba iha patrosinadores sira ne'ebé mak ho sira-nia apoiu tomak bele realiza programa ida-ne'e. Tuirmai, ha'u konvida Autoridade Postu Administrativu Maubisse, ne'ebé reprezenta, deskulpa. Tuirmai, ha'u konvida Autoridade Postu Administrativu Maubisse hodi hato'o ninia liafuan benvindu. Halo favór, Señór Joaquim Salsinha. Deskulpa. Tuirmai, ha'u konvida Prezidente Autoridade Munisípiu Ainaro, Señora Manuela Corte-Real, hodi hato'o ninia liafuan benvindu. Halo favór. Molok atu hahú, em primeiro lugar, mai ita agradese ba Aman Maromak, ba iis-moris ne'ebé mak nia haraik ona mai ita. Ba natureza, fatuk no rai, uma no ahi. Haraik nafatin nia matak-malirin ba ita, nune'e ita bele buras ba nafatin. Ba mártires da pátria sira, hodi haburas nafatin espíritu serví ba ita-nia rai ida-ne'e. Ho respeitu no domin, ami hato'o benvindu ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Señór José Ramos Horta, aman ba nasaun ida-ne'e. Sua Exelénsia Señór Sekretáriu de Estadu Komunikasaun Sosiál, Señór Expedito Dias Ximenes. PAM Aileu, PAM Covalima, no PAM Manufahi, ne'ebé mak ohin hola parte hotu iha atividade ida-ne'e. Ba Prezidente Ajénsia Tatoli ho nia estrutura tomak. Ba korpu diplomátiku ruma karik, sei marka prezensa hotu iha ne'e. Na'i veteranus, administradór postu Maubisse, na'i xefe suku sira, amu pároku ka reprezentante, sosiedade sivíl, inan-aman kultura sira hotu, ba aman-inan, ba alin estudante sira hotu. Boa tarde ba ita hotu. Agradese tebes ho programa ida-ne'e, konvida ami munisípiu haat iha ne'e, hodi ko'alia kona-ba hakbesik ita ba povu nia leet. Ba Na'i Prezidente, benvindu ba ita mai iha Maubisse. Ho programa ida-ne'e, hafanu ami atu hanusá mak atu hakbesik liután ami-nia servisu. Servisu la fasil iha munisípiu. Maibé, ho kondisoens ne'ebé mak iha, ami tenta atu halo buat di'ak hotu, atu nune'e programa governu nian ba desentralizasaun bele realiza. Ami prontu atu simu ho kondisoens ne'ebé mak ami iha. Ami fiar katak ho programa sira hanesan ne'e, hafanu mós ami-nia komunidade hotu atu bele mós hola parte iha atividades ba dezenvolvimentu munisípiu nian. Liuliu munisípiu Ainaro, espesialmente ba postu Hatbilik, postu Maubisse, deskulpa. Postu, komu ha'u ema Fatbiliko an, be ha'u sempre temi iha leet Fatbiliko, Fatbiliko, Fatbiliko. Maibé postu Maubisse. Agradese tebes ba Tatoli, tanba ohin dadeer ami halo ona talk show ba preparasaun munisípiu haat nian ba atu hasoru desentralizasaun. Kondisoens mínimas ida ne'ebé mak ami iha, ida-ne'e ami bem preparadu ba simu desentralizasaun. Ami kontente tebes ba ho programa desentralizasaun. Signifika katak saida, ami la presiza ona hakat dook ba to'o iha nasionál. Ami hatene katak buat hotu-hotu, ami atu serví ami-nia povu iha ami-nia fatin. Ami la presiza ba to'o iha nasionál. Ida-ne'e programa ida ne'ebé ke furak tebetebes, i programa ida ne'ebé ke ami hein kleur ona. Ami espera katak tinan oin, tinan rua tan, ami hotu-hotu, munisípiu hotu-hotu, bele ona simu ona kompeténsias atu jere ami-nia munisípiu rasik. Ida-ne'e de'it, Na'i Prezidente, Na'i Sekretáriu de Estadu, obrigada barak. Benvindu mai iha Maubisse, ami hein atu rona lian murak husi ami-nia aman nasaun nian ba ami hotu. Obrigada. Obrigada, Prezidente. Tuirmai, ha'u konvida ho respeitu Prezidente Konsellu Diretivu Tatoli IP atu hato'o ninia diskursu no mós introdús uitoan kona-ba programa. Boa tarde ba ita hotu iha ne'e, Na'i Prezidente Repúblika, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Prezidente Autoridade Munisipál na'in-haat ne'ebé marka prezensa, Administradór Postu Maubisse, sivíl, militár, husi parte igreja nian, ha'u sei la ko'alia barak, ksolok tebes, kontente tebes, kolaborasaun ida-ne'e, servisu hamutuk ida-ne'e ho autoridade munisipál, ho postu, ami Tatoli hanesan ajénsia notisioza Estadu nian, ami-nia papél maka ida-ne'e duni, atu oinsá mak bele promove atividade sira ne'ebé maka ba Estadu nian. Tanba ne'e dala ida tan, ha'u-nia agradese ba kolaborasaun ida-ne'e tomak, ami-nia parseiru tomak ne'ebé mak fó apoiu, uitoan ka barak, ha'u sei la ko'alia barak, ha'u-nia agradese. I programa ida-ne'e ami hahú iha Maubisse, ami sei hanoin katak tinan oin, ami sei hale'u munisípiu sira hotu. Tanba média nia papél oinsá mak bele disemina informasaun i promove ita-nia komunikasaun entre ukun-na'in sira ho povu. Ha'u hanoin hanesan ne'e de'it, obrigadu barak ba Na'i Prezidente, bele marka prezensa iha fatin ida-ne'e. Obrigadu. Tuirmai, ho respeitu, ha'u konvida Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, Señór Expedito Loro Dias Ximenes, hodi hato'o liafuan badak, no iha tempu hanesan, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu sei loke ita-nia programa diálogu ba ohin loron. Ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika, ha'u-nia respeitu ba Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu, Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi, Prezidente Autoridade Munisípiu Ainaro, Prezidente Autoridade Munisípiu Covalima, senhores administradores do postu sira hotu iha ne'e, entidades civis, militares, xefe suku sira, xefe aldeia sira, kargus xefia husi Departamentu Interligadu Governu nian ne'ebé iha ne'e, inan-aman sira, lia-na'in sira, diretór husi eskola sira iha Maubisse, alin joven sira no estudante sira. Boa tarde. Ha'u lori nonu governu konstitusionál nia naran, hakarak agradese no apresia ba prezensa Señór Prezidente da Repúblika iha programa ida-ne'e. Ha'u sente ksolok tebes ho atividade ida ohin, tanba liuhusi programa hakbesik ne'ebé média estatál hanesan Ajénsia Notisioza Tatoli organiza, espesiál, i bele Prezidente da Repúblika bele mós hola parte i sai oradór prinsipál iha diálogu ida ohin. Ita-nia Prezidente da Repúblika hanesan aman ba nasaun, ho líder diplomata seniór iha mundu, ita orgullu ho nia prezensa iha fatin ida-ne'e. Ha'u-nia apresiasaun boot mós ba prezensa ita hotu nian iha ne'e, ne'ebé mai hamutuk iha loraik ida-ne'e. Ita-nia prezensa hanesan inspirasaun atu tau hanesan fini ba programa hakbesik ho nia diresaun ida ne'ebé loos ho konkretu tebes. Programa hakbesik sei la kompletu se ita la iha diálogu ne'ebé livre ho Na'i Prezidente. Talk show ne'ebé ohin ita halo ho nia tema Ramos Horta ho Povu, hanesan oportunidade espesiál ida ho audiénsia sira ne'ebé akompaña husi live streaming Tatoli ninian. Ne'ebé liuliu ba maluk sira ne'ebé iha postu administrativu Maubisse iha munisípiu Ainaro. Ha'u liga ba pontu rua hanesan tema atividade ne'ebé dehan hakbesik. Ho tema ida diálogu kontestuál, katak ho nia konteúdu ne'ebé loloos ita bolu Ramos Horta ho povu. Katak Na'i Prezidente hamutuk ho povu. Fó espasu partisipasaun ba komunidade sira. Promove informasaun ho transparente, no hametin komunikasaun di'ak entre Estadu ho povu. Hakbesik fó sinál kmanek ida. Ita tenke buka dalan besik ba povu, halibur povu, husu povu, no rona povu nia lian. Tanba só hanesan ne'e, governu bele halo dezenvolvimentu ne'ebé bazeia ba realidade no prioridade sira ne'ebé povu hakarak. Maubisse, jeografikamente malirin, no sosialmente, povu Maubisse forte iha kultura solidariedade no kooperasaun di'ak, ne'ebé hanesan valór fundamentál ba programa Habesik ba ohin lokraik nian. Dala ida tan, hakarak agradese ba autoridade, Prezidente Autoridade na'in haat, no inan-aman sira, estudante sira, joven sira, ne'ebé bele ohin bele hamutuk ho ita iha ne'e, hodi suporta programa ida-ne'e. Hodi garante katak komunikasaun governu nian sei la'ós sentraliza de'it iha Dili. Maibé tun iha baze, la'o iha rai-laran, hein katak ohin ita iha Maubisse, tempu seluk ita iha munisípiu seluk. Programa Habesik la'ós de'it só projetu governu nian, maibé hanesan programa ne'ebé kesi sentimentu no responsabilidade morál entre Estadu ho povu. Ita presiza rona malu, aprende ba malu, no servisu hamutuk hodi hadi'a ita-nia nasaun i hadi'a povu nia moris. Señór Prezidente Doutór José Ramos Horta, ho ita-nia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, hanesan líder ne'ebé estadista no moris husi povu, kontinua iha vontade atu rona povu nia lian. Diálogu ida-ne'e fó mensajen boot. Prezidente la servisu de'it iha palásiu, maibé hakbesik ba povu. Hanesan ema ida ne'ebé rona beibeik povu, sente povu nia terus, no halo desizaun bazeia ba povu nia lian. Diálogu ida-ne'e la'ós ba povu de'it, maibé hanesan símbolu, maibé hanesan fundasaun ida atu halo Estadu ho sosiedade sai responsavel, transparente no inkluzivu. Ita hakbesik, ita hamutuk, ita forte liután. Obrigadu barak ba atensaun. Ao mesmo tempo, ha'u konvida Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu atu halo abertura ba ita-nia diálogu. Ho grasa Maromak nian, ho ita hotu ne'ebé iha ne'e, ita hamutuk, ha'u deklara aberta ita-nia diálogu entre Señór Prezidente da Repúblika ho komunidade iha Maubisse. Mai ita hotu basa liman. Ho abertura ida-ne'e, ita sei hahú ho programa Diálogu Prezidente Ramos Horta ho nia povu. Ho nune'e sei dirije husi moderadór husi Tatoli IP, Señór Anito Soares. Mai ita hotu basa liman. Di'ak, obrigadu ba MC. Ba dahuluk, ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, José Ramos Horta, ho nia disponibilidade tomak bele hakat mai iha fatin ida-ne'e. Ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Señór Expedito Loro Dias. Ha'u-nia respeitu ba Prezidente Autoridade husi Munisípiu Aileu, Ainaro, Covalima, tantu Munisípiu Manufahi ne'ebé prezente iha ne'e. Ha'u-nia respeitu ba Prezidente, Administradór Postu Administrativu husi Maubisse rasik ne'ebé fó oportunidade, loke oportunidade ba hamutuk ho Tatoli hodi organiza atividade ida-ne'e. Ha'u-nia respeitu ba relijiozu, relijiozas ne'ebé prezente iha ne'e, nune'e mós ba autoridade sivis i militares, liuliu ba na'i xefe suku sira, ba habitantes sira ne'ebé rezide iha postu Maubisse ida-ne'e. Boa tarde ba ita hotu. Ho permisaun, hakarak introdús katak ha'u, Anito Soares, sei prezide sesaun ba diálogu ho temátiku Prezidente Horta ho Povu, ne'ebé lokaliza iha postu administrativu Maubisse, munisípiu Ainaro, ne'ebé hala'o iha fatin ida-ne'e, Pousada Maubisse. Tanba ne'e, antes ita atu hakat ba rona Xefe Estadu Ramos Horta kona-ba dezenvolvimentu nasionál, kona-ba Estadu nia relasaun ho povu, ba dahuluk ita rona lai, ita akompaña biografia ka perfíl badak ne'ebé ami rezumi ona. Tuirmai ita akompaña. José Ramos Horta, líder nasionál no kalibre internasionál, atualmente Ramos Horta nu'udar Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste ho mandatu tinan 5, entre tinan 2022 no 2027, no kargu ne'e asume mós iha tinan 2007 to'o 2012. Líder timoroan ne'e asume mós kargu nu'udar Primeiru-Ministru no Ministru Defeza iha tinan 2006 to'o 2007, no sai mós Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun iha tinan 2002 to'o 2006. Prezidente José Ramos Horta nu'udar figura sentrál ida iha rezisténsia timoroan nian. Servisu nu'udar portavós internasionál entre tinan 1975 no 1999, no ikusmai sai membru husi órgaun estratéjiku nasionál sira hanesan Konsellu Estadu. Iha nivel internasionál, José Ramos Horta lidera inisiativa demokrátika sira no partisipa iha konsellu sientífiku sira no fundasaun globál, inklui Movimentu Mundiál ba Demokrasia no organizasaun sira ne'ebé iha ligasaun ho Organizasaun Nasaun Unida, ONU. Nia servisu hanesan reprezentante espesiál ONU iha Guiné-Bissau iha tinan 2013 to'o 2014, no kolabora iha painel oioin kona-ba mediasaun no dame. Ramos Horta hasai mestradu iha estudu ba pás iha Universidade Antioquia, no mós formasaun iha Direitu Internasionál no grau akadémiku no onoráriu husi instituisaun sira iha kontinente oioin, Ázia, Austrália, Amérika no Europa. José Ramos Horta, atuál Xefe Estadu, nu'udar autór ba obra influente oioin, hanesan Funu, Timor-Leste, Amanhã em Dili e Palavras de Esperança, no hakerek regularmente kona-ba polítika globál no direitu umanu. Iha tinan 1996, José Ramos Horta hamutuk ho Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, SDB, simu Prémiu Nobel ba Pás, tan dedikasaun no luta inkansável ba kauza povu timoroan sira-nian. Aleinde ida-ne'e, ho nia esperiénsia polítika, diplomátika no mós nia figura, José Ramos Horta hetan mós rekoñesimentu no onra oioin iha nivel nasionál no internasionál. Líder no autoridade timoroan ne'e fluentemente komunika iha lian Tetun, portugés, inglés, fransés, espanhol no seluk tan. Di'ak, hanesan Estadu Direitu Demokrátiku, Prezidente Repúblika iha relasaun besik no importante ho povu. Maske Xefe Estadu iha limite ba iha órgaun ezekutivu nian. Maibé Xefe Estadu bele halo mós komunikasaun ho órgaun ezekutivu oinsá bele responde ba problema povu ninian. Tanba ne'e ohin Tatoli organiza diálogu ida-ne'e tanba Ajénsia Notisioza Tatoli, hanesan mós ajénsia ofisiál Estadu Timor-Leste ninian, ne'ebé harii liuhusi Dekretu Governu númeru 21/2017, sai hanesan produtór informasaun, sai mós hanesan fonte ida entre povu no Estadu. Tanba ne'e, dala ida tan konvida audiénsia tomak, mai ita hamriik simu oradór prinsipál iha diálogu ida-ne'e, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, José Ramos Horta. Tuirmai, ami entrega direta ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, bele hato'o intervensaun iha diálogu ida-ne'e. Tempu no fatin ami fó. Boa tarde. Kode ba kode. Kode Koskana. Ha'u la'ós ohin de'it mak mai Maubisse, ita-boot sira tun ba merkadu iha ne'ebá ne'e, husu ba amá sira iha ne'ebá ne'e. Kuandu sira mai ne'e sei para iha ne'e. Sempre sosa buat lubuk ida iha ne'ebá ba sira. Ema di'ak, povu ne'e di'ak, ema, ha'u ko'alia temi liuliu maka Mambai ne'e, povu Mambai ne'e. I povu Mambai ne'e ó haree nia hanesan be la'o neineik, ladún ko'alia, hemu tua sabu barak, ne'e normál, ne'e tanba ó iha Maubisse, iha Ainaro ka Ratu Beliku ne'ebá ne'e. Eletrisidade la iha, ai mós la iha, di'ak liu hemu bee manas ruma. I hanoin hanesan sira-ne'e estudus la iha, fakten, uluk tempu portugés, ema sempre goza, ne'e? Goza Maubisse sira. Maibé, ó haree nia nune'e, mas matenek boot loos. Nia hatene halo negósiu. Ita haree, sé mak be, sé maka halo fornesimentu ba hahán iha Dili ne'e. Nakonu iha Dili laran ne'e. Modo oioin, ai-fuan oioin, ne'e barak mai hosi be povu Mambai. Aileu, Remexio, Maubisse, Ainaro, Atu Beliku, iha Gleno ne'ebá, Railaco, besik to'o fronteira ho Kemak sira, Atsabe, ei, mas Atsabe oan sira labele fiar sira. Pois, Atsabe oan sira bosok ha'u dala hira ona. Buta mak ain-tanan ida, nia ema Lasaun. Foin horisehik ha'u haree nia, ha'u hasoru nia iha Dili. Horibainrua ha'u rasik mak tula nia hosi besik Ponte Habibie, to'o Areia Branca, tun nia ne'ebá, nia bá fani sasán ne'ebá. Buta mak ne'e lori ha'u dala ida. Ha'u ho malae feto ida hosi Amérika, boot, ema boot iha Amérika. Nia uluk profesora Harvard. Depois servisu ho Prezidente Obama. Nia mai vizita ha'u iha ne'e. Depois ami na'in-rua tun ba estrada, bá buka fatin ida atu han, buta mak ne'e ne'ebá hela. Nia mai hakbesik ha'u, ei favór sosa tais ida bá. Ha'u sosa tiha tais ida. 30 dólares ka 35 dólares. Depois nia hatete, ita-boot hakarak osan-mutin mexikanu? Ha'u hakfodak, tanba ha'u hatene, koñese osan-mutin mexikanu. Ha'u hatene uluk Atsabe mak iha. Fatin seluk iha Timor la iha, Atsabe de'it. Haree, ó iha ka, ha'u iha. Ha'u fa'an, sin, ha'u fa'an. Fó mai ha'u haree. Ha'u husu, oke, ne'e folin hira, nia hatete 5 dólar. Epá, baratu loos. Entaun ita, nia hatete, ita hakarak tan, sin, ha'u hakarak tan. Nia sai 20. Ha'u sosa hotu kedas. Ha'u kontente loos. Tanba ó sosa be osan mexikanu ne'e, osan-mutin ne'e, depois ó lori ba sira be halo be pulseira ka buat sira, sira halo. Ami na'in-rua to'o iha Dili, ami na'in-rua tuur iha be kadeira. Señora ne'e, profesór, nia mak haree be, fiar be moeda sira, nia hatete, hai, ne'e falsu hela, ne'e la'ós be. Ha'u haree didi'ak fali, pá, loos ne'e, buat ne'e falsu, pá. Fake. Depois ami na'in-rua, ha'u la hirus, nia mós la hirus. Tanba ami na'in-rua hamnasa malu, tanba buta mak ain-tanan ida, analfabetu, mak konsege be lohi selok, profesór Harvard ida, ministru negósiu estranjeiru. I, mas ema ne'e, koitadu, ne'e lor tinan hira Tasi Tolu, hosi bá to'o Areia Branca ne'e. Lali nia tais lubuk ida, i depois rebrebo tan iha ne'ebá. Nia agora ha'u foin daudaun bá Lasaun, semana ruma liubá, bá Atsabe, Bobonaro, Atsabe, Lasaun. Nia iha uma andár ida ne'ebá, seidauk remata. Andár rua kan. Ora bem, portantu, Atsabe sira mós iha Dili, imi bá haree iha Dili, balu hatete, oh, Xina mak domina komérsiu. Lae, tanba balu ne'e la haree. Sé mak be iha hudi laran ne'e, uluk hudi laran ne'e, iha leten be Xina. Iha kraik ne'e ema Bobonaro, Atsabe mak domina. I la'ós be loja be kios ne'e lae, sira bá fa'an mákina oioin ne'e. I fiz andár fali. Ida besik aeroportu, iha naran saida, fatin Raikotu. Otél ida, otél andár rua ka tolu, iha ne'ebá. Hosi liur haree kapás loos. Dala ida nia konvida ha'u bá han iha ne'ebá, ha'u bá han iha nia otél ne'e. Signifika saida, ha'u hakarak fahe istória balu nune'e, tanba ema ida nia bele ain-tanan. Surat la iha, mas la signifika nia beik-teen. Ai, nia kakutak iha. Nia hatene buka moris. Nia hatene ke selok ó. Nia bele selok mós Xina sira. Por ezemplu, ita rona beibeik, oh, Xina sira mak kontrola buat hotu-hotu. Lae, ó bá Laga, la bá Baucau. La'ós Xina mak iha ne'ebá. Kelikai sira mak iha ne'ebá. Kelikai sira matenek mós. I Kelikai sira, kuandu sira osan iha, sira la gasta ba buka kama rua ka, tanba balu iha Dili ne'e kama rua, kama tolu tan. I, lae, sira gasta ba sira-nia oan sira bá eskola. Tau osan ba edukasaun. Xina la tama iha Baucau. Tanba Kelikai sira mak domina. Portantu, signifika saida, Timor matenek. Ita iha joven lubuk ida, rihun ba rihun, hetan ona mestradu. Iha ha'u-nia data iha ne'e, besik 2000, iha tinan sira-nia laran, 2000, hanoin 1700 mak hetan mestradu. I doutoramentu, 210, 210, doutoramentu, PhD. I iha Xina, 300 mak estuda iha ne'ebá. Atu hahú estuda iha ne'ebá, ó tenke estuda mandarin, estuda Xina. Ha'u uluk mós tenta estuda Xina. Iha Dili, ho kónsul Xina nian iha Dili, tempu portugés, depois iha Nova York. Ai, araska, susar. Mas joven timoroan sira fulan neen, tinan ida de'it ko'alia Xina moos loos. Joven sira ko'alia koreanu moos loos, à vontade loos, fulan neen de'it. Españól, fulan tolu, fulan neen, hatene ona, españól, tama eskola medisina. Portantu, ha'u la simu ida be hatete ne'e, primeiru hatete, oi, portugés difisil tebetebes. Uluk tempu portugés, menos de 10% maka ko'alia portugés. Depois, iha 2002, la to'o 1%. Agora, 30% tiha ona mak ko'alia portugés. I timoroan sai profesór boot iha Brazíl. Sira halo doutoramentu iha ne'ebá, i ida, pelumenus ha'u hatene i koñese ida, nia xefe ba departamentu ida, universidade boot ida, naran Universidade Federal Goiás, iha Brazíl. Timoroan ida. Xefe departamentu, PhD. Portantu, la iha língua ida ke difisil. Ha'u hatete beibeik ba señór sira hosi ASEAN, hosi Austrália, tinan ruma liután, 10 liután, Timor-Leste, populasaun Timor-Leste sai populasaun ne'ebé ko'alia língua estranjeiras barak liu iha Ázia tomak. Barak loos ona. Ha'u-nia mensajen primeiru mak ne'e: estuda, estuda, estuda. Tanba imi joven sira iha kakutak. Ha'u haree, tanba ha'u admira. Ha'u estuda fransés, mas ne'e lori tinan ida. Bom, uluk tempu portugés tinan 5 estuda fransés. Mas depois bá Nova York, ha'u tinan ida tan haklean iha ne'ebá, iha Institutu Fransés. Españól ha'u estuda tinan ida, ha'u ko'alia ona portugés, entaun españól fasil liu. Maibé dala ida ha'u koñese timoroan ida, nia estuda medisina, nia mak esplika programa kurríkulu ne'e oinsá, ha'u husu ba nia, ó estuda españól fulan ida, tinan ida. Ó fulan ida. Ai, puta mak ne'e, labarik ne'e. Fulan ida de'it ko'alia españól moos tiha ona. Ha'u tinan ida estuda españól. I iha Vietnam mós ema hakfodak. Sira be bá Portugal ne'e ko'alia portugés agora moos loos. Sira be bá Brazil ne'e ko'alia portugés moos loos, hanesan brazileiru sira. Portantu, kakutak di'ak, estuda maka'as para Timor bele sai boot. Ne'e mak ha'u-nia mensajen númeru 1 ba imi hotu-hotu, joven sira hotu-hotu. Pai, mãe halo sakrifísiu. Koitadu, ha'u haree ne'e, pai, mãe sira arraska loos, sakrifísiu. Ida be Atsabe oan, ha'u temi nia naran ne'e, temi nia istória ne'e. Nia iha oan lubuk ida. Ida ka rua iha Jakarta, nia mak selu. Ne'e mak loroloron tinan hira ona, tinan 20 resin. Nia loroloron la'o, bá mai fa'an ba família han, i haruka osan ba nia oan estuda iha Indonézia. Portantu, apá, amá sira halo sakrifísiu boot. I sira orgullu boot loos, wainhira oan ida hetan diploma universidade. Diploma universidade la'ós ona hanesan ne'e, dalan mak ne'e, dalan remata, lae. Diploma universidade prepara ó para dalan ba oin ne'e bele di'ak liután. Estuda nafatin para rai ida-ne'e bele boot. Rai sira boot ne'e sai riku tanba kakutak ema nian, povu nian. Singapura riku tebetebes la'ós tanba sira iha mina. Tanba populasaun matenek, estuda maka'as. Maibé Estadu mós tenke tau orsamentu di'ak liután ba edukasaun. Tenke haree kondisaun mestre sira-nian. Ha'u mak primeiru-ministru karik, iha be ierarkia governu nian, iha rai hotu-hotu, kuaze hotu-hotu hanesan. Primeiru-ministru uluk, tuirmai Ministru de Estadu e Negósius Estranjeirus, númeru 2. Númeru 3, Ministru de Estadu e Defeza, númeru 2. Númeru 3, Ministru Finansas. Edukasaun mai iha klaran. Ha'u mak primeiru-ministru, ha'u muda. Ministru Edukasaun númeru 1 iha ierarkia. Ministru Saúde númeru 2. Agrikultura, Dezenvolvimentu Rurál númeru 3. Tolu ne'e mak tenke prioridade liu. Klaru, se ó tau matan ba agrikultura, ó hakarak tau matan duni ba agrikultura loloos, agrikultura la'ós mes-mesak. Tenke servisu hamutuk didi'ak ho infraestrutura. Infraestrutura halo saida? Tau matan ba estrada nasionál, estrada rurál. Tau matan ba saida tan? Bee, bee ne'e mós hosi infraestrutura nian. Saneamentu, infraestrutura nian. I buat sira-ne'e hotu ligadu edukasaun, ho saúde, ho agrikultura. Ne'e duni ita tenke haree ita-nia prioridade di'ak liután. Depois tenke haree rejiaun, rejiaun. Ha'u mak primeiru-ministru karik, ha'u tau prioridade absoluta agora ba dezenvolvimentu fronteira. Ei, koitadu, postu sira fronteira ne'e haluha loos. Fato Lulik, Fato Mean, Foren. Ai, bosa. Estrada iha ne'ebá ne'e, tinan hira ona mak la book. Sira be iha fronteira, la'ós temi Suai ka, kapitál Suai ka lae, ha'u temi be. Sira be iha fronteira, rabat fronteira ne'e. Tinan hira ona, tinan 20 resin ona. Ha'u ko'alia avó Nana, nia simu, nia, depois nia bá tiha, ami ko'alia nia bá duni, depois nia hatete, 2026 prioridade ba ida-ne'e, ba postu sira fronteira ne'e. I maibé, hanesan ita-boot sira hatene, prezidente la'ós primeiru-ministru. Ha'u bele ko'alia de'it, rekomenda, Primeiru-Ministru bele rona, membrus governu bele rona, maibé governu mak halo desizaun. Halo ka la halo ne'e kompeténsia governu nian. Ha'u bele la konkorda, mas ne'e kompeténsia governu nian. Tanba se ha'u hakarak duni, tenke duni, ne'e, entaun Primeiru-Ministru bele hatete, ei, apá. Entaun di'ak liu hein lai eleisaun foun mai, ó bá kandidata an ba governu lalika be. Nia bele hatete nune'e, ne'e, portantu, no duni, maibé ha'u balun la komprende, la komprende. Sira hakarak fali be prezidente atu sai fali opozisaun ba governu. Hanesan be 2018 halo ne'e, 19 halo, 20 halo, lae. Papél prezidente nian la'ós ida-ne'e. La'ós iha ne'e, la'ós iha Portugal, la'ós rai ida-ne'e. Iha ita-nia sistema polítiku, instituisaun haat ne'e, sira partilla, sira fahe kaer hamutuk Estadu. Ne'e, ai-riin haat. Ai-riin haat ne'e tenke servisu didi'ak, labele ida buka hamonu fali ai-riin ida, ne'e uma monu hotu. Ha'u-nia papél mak ida-ne'e uluk, iha ha'u-nia primeiru mandatu, ne'e. Amá sira, be loro mana sira ba, ita-boot sira be muda mai iha ne'e maun la. La iha ne'e ne'e. Iha ne'e maun di'ak liu. I muda ba ne'ebá, loro sei baku fali ba ne'ebá. Lae, di'ak liu tau iha ne'e de'it, iha ne'e ne'e. Tau besik tan. Hã? Oh, taka, deskulpa. Entaun, ita iha órgaun soberania haat. Órgaun soberania haat ne'e iha pertense ba rai ida-ne'e naran Timor-Leste. Haat ne'e tenke buka servisu hamutuk, tane malu, apoia malu, komprende malu. La'ós tanba prezidente mai husi partidu ida, maske Prezidente da Repúblika tenke ema ida la iha partidu, neutrál, imparsiál. Maibé ita-nia sistema, ó hili ema ida partidu, nia kalan nia toba ho bandeira nia partidu. Nia hadeer, hariis, ho be toalla be marka bandeira partidu nian. Bá sosa sabonete partidu nian. Mina morin partidu nian. Ne'e mak fallansu iha sistema ne'e. Tenke rigorozu duni. I depois prezidente uluk liubá ne'e, ha'u la temi naran tanba haluha tiha ona, ne'e? Nein rezigna an nu'udar prezidente partidu. Ne'e? Ó prezidente partidu ida, ó kandidatu an. Loloos ó sees tiha, entrega ba vise-prezidente ka ba sé, hili prezidente seluk. Entaun ó prezidente partidu i prezidente repúblika. I ó hatete ha'u, ó lae, ha'u imparsiál, independente. Ne'e duni ha'u hatete, ita-nia sistema di'ak. Maibé na'in haat ne'e hanesan ai-riin haat ba uma. Uma hotu-hotu iha ai-riin haat. Ida-ne'e mós haat, ida-ne'ebá haat. Uma lisa sira ita-boot sira halo ne'e, ita halo ne'e, ai-riin haat. Tantu ema hatete ba be, ha'u-nia obrigasaun, nia papél la'ós be atu loroloron kritika fali governu, hatete ida-ne'e, ida-ne'e. Entaun di'ak liu ha'u hein eleisaun foun mai, ha'u-nia apoiante barak sira, Maubisse, Aileu, Ermera, Aileu, sei vota ba ha'u ba primeiru-ministru. Ho Laga sira, epa, Laga sira apoia ha'u, maske be Fretilin maka'as iha Laga, mas eleisaun mai sira apoia mak ha'u. I ne'e duni, portantu, ha'u bele hakarak, entaun di'ak liu ba governu loos ko'alia beibeik, beibeik, katak governu tenke halo ida-ne'e, halo ida-ne'ebá. Sempre kinta-kinta enkontru maun boot sira-ne'e. Dala ruma lae tanba servisu seluk, la iha buat barak atu ko'alia, servisu la'o daudaun. Ne'e mak papél prezidente. Balu hakfodak. Ha'u rona amá ida ka rua, ei, pa sira ko'alia parlamentu ita tilun diuk. Ha'u la lembra sira-nia naran. Balu hanesan loroloron sira hatais mean, mean de'it, mas la hatene partidu saida mak ne'e. Ba ko'alia iha ne'ebá ne'e, ba ha'u depois, ha'u mak be señora deputada nia la'en, depois ha'u halai tiha ona. Depois. Sira si'ak tempa, kuandu ko'alia ha'u mós ta'uk fali. I entaun, ne'e di'ak, ne'e papél partidu opozisaun nian. Nune'e duni, tenke kestiona. Mezmu ke governu ou partidu nian rasik mós, ó tenke kestiona. Maibé kuandu se ó halo parte koligasaun, koligasaun ne'ebé forma governu, ó deputadu, imi ko'alia iha sede partidu. Sira be deputadu ne'e bele haluha, labele haluha. Ó deputadu tanba ó partidu mak gasta osan halo kampaña, kilo. Entaun tenke de vez em quando, kada fim de semana, ka semana rua, enkontru iha partidu para esplika ba membru sira partidu ne'ebé la halo parte governu, balu la halo parte parlamentu, para hotu-hotu hetan informasaun i apoia. Ne'e mak funsionamentu loloos iha sistema polítiku partidáriu parlamentár. Tenke iha diálogu entre governu, ezekutivu ho nia bankada. Governu bankada ho membrus partidu sira ne'ebé seidauk la'ós iha governu ou iha parlamentu, tanba labele membru hotu-hotu ba governu. Tanba ne'e signifika saida? Atividade partidu tenke tinan tomak iha atividade. Dala ruma ha'u bá be liu partidu sira-nia oin, iha be uma oin ne'e, ha'u hafuhu, la iha ema ida iha ne'ebá, mamuk loos. I lae, partidu ne'e tenke hatudu atividade vida iha ne'ebá. Atividade oioin, halo fórum, seminár, training ba membru sira, esplika kona-ba situasaun, mas esplika didi'ak, la'ós be slogan, be viva kamarada, viva, kumu liman, lae, ne'e la'ós pedagojia. Tenke esplika didi'ak, fó informasaun faktuál, halo Google, hetan informasaun, informasaun husi Banku Sentrál. Ha'u kuandu hakerek ha'u-nia diskursu balun, foin daudaun ha'u bá simu doutór honoris causa iha Universidade do Minho, Braga. Atu hakerek diskursu ne'e naruk tebetebes, ha'u halo research, ha'u halo investigasaun, la'ós hakerek arbiru. Ne'e mak ha'u hetan dadus ne'ebé interesante. Balun mak ha'u hanesan hatete ne'e. Iha 74, 1974, Timor-Leste iha doutoradu hira? Nein ida. Iha 2002, doutoradu hira? Ida. Doutór Lucas Costa, matebian. Ohin, 2025, doutoradu hira? 212. Maibé, UNTL, foin daudaun, ne'e tinan ruma mai mak halo doutoramentu. Entaun, sira ne'ebé doutoramentu hetan ne'ebé? Iha rai barak. Portugal, Brazil, balun Inglaterra, Austrália, Nova Zelándia, Amérika, Xina, Koreia, Japaun, Tailándia, et cetera, et cetera. Sé maka haruka sira bá? 2009, governu AMP, maun Xanana nian, kria Fundu de Dezenvolvimentu Kapitál Umanu. Ne'e mak haruka timoroan lubuk ida. 1464 ne'ebé bá rai sira-ne'e hetan mestradu. Entaun, ha'u halo peskiza, la'ós ko'alia mangame. I doensas balun lakon tiha ona, Timor la iha ona malária, la iha ona. Ne'e la'ós mosu arbiru. Ne'e governu servisu hamutuk ho parseiru internasionál. Moras seluk ke uluk iha, agora la iha, lepra. Kazu balun sei iha, mas tuir estatístika Organizasaun Mundiál de Saúde, wainhira kazu lepra ne'e la to'o númeru ida, sira hateten ne'e medikamente signifika la iha ona. Tanba la'ós númeru sufisiente para bele aumenta. Lombriga, problema lombriga, rubéola, elefantíaze, moras lubuk ida ke la iha ona. I balun hatete, ha'u rona ko'alia parlamentu ne'e, i pa siak ha'u. Ne'e mak haree ha'u ta'uk, ha'u trauma. Osan, señora ne'e mak nia ha'u-nia feen, ha'u halai soe nia kleur tiha ona. Osan, hosi Maubisse, ha'u bá subar iha Lospalos ne'ebá. Entaun, nia hatete be, ha'u gasta osan arbiru. Ai, amá. Ha'u la gasta arbiru. Ha'u gasta arbiru karik fó ba labarik sira, koitadu. Fa'an mantolun iha Dili ne'e, ha'u fó arbiru. Entaun, iha hatete, fahe hahán, halo uma, buat sira-ne'e la'ós kompeténsia prezidente nian. Ne'e loos duni, ne'e ha'u konkorda. Entaun kompeténsia sé nian, ha'u hatete. Ha'u hatene governu iha nia kompeténsia. Maibé ha'u iha kompeténsia ida mós, ne'ebé mai hosi ha'u-nia ulun, ha'u-nia konsiénsia, ha'u-nia fuan. Ne'e ke ne'e boot liu Konstituisaun. Boot liu lei. Se ha'u haree, ne'e, família ida kiak rabat rai iha Maubisse, iha Aileu, iha Bobonaro ne'ebá, ha'u bá tama to'o aldeia ida dook tebetebes iha Bobonaro ne'ebá ne'e. Moris aat loos. Ha'u labele hatete, oh, ne'e la'ós ha'u-nia kompeténsia. Lae. Ha'u book orsamentu prezidénsia nian para ajuda kedas. La iha lei ruma, konstituisaun ruma ke bele bandu ha'u halo ida-ne'e, ha'u la liga ba ida-ne'e, ha'u halo.